Laija phamung nakalda leiriba phone do paikhattuna WhatsApp changduna hospital da leiringai thanakhiba message singdo chingkhattuna pari. Aroibo aina thanakhiba do mamana hospital dagi putharakpa numittugi nonganbagi numidangdani. Numit humni marini haukhre waroisin pibiduna loisinkrabani message ki wari dusu. Amuk hanna pau phaurakani haibagi asasu thamdre. Adubu karigi nungtigi message singdo changduna pariba. Pathauna makhoi anigi waribu amuk hanna nauna yening hulhannaba hotnaribado laijana kakthatnabata hotnabani. Maru phoktuna langthokte haiba khakta mangairi. Numit kharani thanaramba message to asum pari. Iroi loiba message to mana thakibaduna oire. Message to gi makha reply amata lakhije. Aigi imagi damak wana chenbibagi thagachari. Aigi tawpham thokpani. Hojikti aina loina senagani. Nangini haiba khuding ai amata soidana senagani. Nangi bhar pumba aina loina pugani. Nangbo mata wahalaroi. Tabro Laija message ti paraga halaktaba. Message hello. Kai numita nakhoida imala haluge. Adu natraga ai oina hana laura. Ineda nangna haiba ngamdraso ai oina haige. Tabro Laija kayam kuina ningai tawkhige haibano. Ai hojik laura. Daba thaw. Dai ai wa ma haige. Hayo hidak thakpa to. Hoi nangna hairadi to ani. Aduga sauraga yumda hanjandabidusu tawganu. Tawraroi. Thaba khakta su suraga leiganu. Kharasu nungai tho. Ataidi aina hana loina haikhradudi. Inegi apambado thunghallo haina. Laija aibu yamna wahalanuba. Wahanba nati dagi punsi amadi imung manung pumnamak nungaina leinabani aina hairise. Aina haiba yawo dapatho. Inega mamagana selibado pumnamaki phanabani. Nahandagi asi khakta hairise kaigino. Aigi phirep nangona khanghankraba natra. Inegi apambagi mayokta ai lepa ngamoi. Aibu haiba indabini soidana hainakini. Aina maram oiraga makhoina mimang phambado ai yengba ngamloi. Adu khakdara nangna pakhatliba atai kari hainingba leiri hayo. Handak mapoksigidi inegi mamau oiba ai phanglaroi. Pumnamaki khallaga dapathau ai luhongkhragi. Aigi luhongbagi wa hainabasu mathang haptada lakani hai. Message sina aroiba oikre. Message singdo paduna leiringai ama amuk lai. Pathaugi soidana oiramgani khanduna hiplambadagi longna fuk haugalai. Yenglubada thoibagi oirambaduda message to hangba phau hangda adum thamkhre. Phamungda sum leisinbado masado iphak pakchenduna ngaihak achikpa mapham yengduna chathoklubani. Wakhalnadi ikhan khanthada sum lakpana pathau makhoi anina hek hek unaba jingthakki lampak machaduda lai. Somda pathaudi hanadagi hantakne henjinna walan amata ngangkhidre. Laijana magi luhongbagi hainaba lakani haikhiba numittudagi WhatsApp su changduna yengkhidre. Amuk hanna Laijabu themkhidre. Mahakna pamlabadi manabu nungaina leikhini hairabadi chachakhrasanu khandokli. Thamoina penjadrasu penjadana kathokpa haibaduna nungsibagi masak oihallage khankhre. Adubu mahakti punsigi yum palaroi haina lepkhre. Magi tawriba mathauda pukning changduna leikhibado thebadi pathaugi matung innaba hotnabada warabani. Numittu pathauna thebabu khulda thabaki pakhol thakibani. Thengla phau halaktabaduda kari tawrabano khanduna call tawshili. Adubu paikhalakte. Pathau shumakha tawrudre. Khara thengtharakle. Thabak loirakpa adwaida thebado machinbaldo tatlaga I thoklubagi pungang ngangduna office ta changlakpadu ubada pathau
ingak ngakna. Kaidore? As ngasidi nanaw pura dasama thengnarure tamo. Thebagi wahaiduda pathau pakhatna. Adu kaidore haibano? Theba nakalda thariba sofaduda famtharaga makhutna machinbal atatpaduda nanduna wari lirai. As pura pharakini pa amana karan tasalakdana tamogi khulgi mi oibai ai khut tharamdrabani. Natradi ma aigi khutta phajana toidawni. Kanano ni padude? Khangde mayamna haibado khamba haibra kaino. Yusu thakwa male. Garigi madi nangonda khut tharaiba. As aina factory dage haidorakpada iche laijado lambida thengnaba. Makhong sulikli machetna sokhrena chatpa yadadana leirambaduda thinbirambani. Ha, laija. Laija kaidawre haibano? Madi kaida chatluiba? Laija palakpaduda mamaido sukchili. Thebada makha tarau haibagi mityengna yengduna lei. Khangde sum chinglomda chatlubani hai. Khongdu khara thina sokpasu male. Pathau handakti chap tingna leiramba masado magi achauba chairduda haifet ngathaduna tapna hanglei. Hidak langthakti leiramdabra. Pathaugi wahaiduda theba yamna hautaba mityeng amana yengduna khumlei. Kaidainoda dasa taraga halai sida. Pathauna taningna mabu yengduna leibado thebana makha tarai. Ichedo yumda thinbiramaga hek thoklakpaga lambiduda nipa moi amanina aibu hekta thatlaga aibu iche laijagi kanano na loibani pura berani khamba haiba nupadudi. Pathau khamba palakpaduda khangsau sauningakdana asauba amaga loina nahlei. Kari hairai? Khangde moigido iche laijabu lumira kaino. Gari dagi kumthabaga nangde hekta thinjalakpini. Mana karigi laijabu senariba? Khangdebo ngaihaktuda lambido mina pumthan thali. Aduga iche laijagi mingna pumchai hekchai. Gari lainabanodi khangde ichedo kapuba sumali. Aina thengnabado yam nungaitana oi. Pathauna khambabu masak munna khangi icham chamna khangba nate mari ama laina khangbani. Laijagi maramdagi mathak thongba oirabasu pathauga toina ningai sangdana khibani pani matam amada. Aduna pathau bhab tare. Khambana laijada kari mityengna haujiksu yenglamgani haiba. Nongtheldo laija achikpa lampak machaduda phamduna tumin ungduna lei. Amuksu mamaidu leithokduna yengi. Pathau laklabadi haiduna. Adubu kanasu lakpa udi. Masana machinna thokna ai luhongkrage haikrabani. Adubu mitlu anidi ngasi supi hauri. Mamaidu khuu anida nonthaduna phamli. Napi maraktuda chaitek macha amana pathaugi ming ibasa sanari angang macha amagu. Mapi susintharai ina. Amuksu ningsinglai pathaugi mamana maphamda hairamkhiba wahai kharadu. Kariguma matamda ichana haiba indaba onduna nangi nanakta amuk hana laklabaso ichabu laushinbigano. Imung manung yanaduna haina singnaba loiraba matungsida karigumba imungi ijat sokpa yaba thabak tawraklabadi haina ine wakhal yamna wai. Nakhoina yum pandana leiba haibase mama mapa oibasingidi awaba amani. Aduga aigi icha angaubasisu wakhal langtaknaduna adum leiradra khanbada inedi wadaba ngamde. Kaishu nattaba angang oiringagi nungsiba amagidamak imung manungi amatta yengdabadi ine pamde. Ine ngasi hairibase wakhal muna khalhaning. Kanadaba asada yumpham oiduna hingba wakhaldi inedi kalakde. Laija sor amuktang chawna hondoi aduga mamangda uriba chawraba labuk lamhangduda mityeng thami. Taibang mapuna piba phido mahausa lairimbina amuk phauba inkhide haibado ningsinglai. Aduga wakhalda tapna soli. Laibak thida mahausa lairimbi nangsu. Ngaihak phamlamlaga halakpa lambida khamba thengnabani. Ngasidi khamba
ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯀꯟ ꯑꯔꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯇꯥꯈꯝꯕ, ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏ. ꯈꯨꯠꯀ ꯄꯥꯏꯅꯦ. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯇꯥꯈꯝꯕ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ. ꯈꯝꯕꯗꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯤꯁꯨ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯈꯝꯕꯅ ꯑꯀꯟ ꯑꯔꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯖꯥꯅ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯆꯤꯛꯂꯝꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠꯇꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯏꯃꯥ! ꯑꯁ! ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯣꯔꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤ. ꯀꯤꯃꯟꯕꯒꯤ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ. ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯠꯇꯣ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎ ꯄꯟꯊꯕ ꯀꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯁꯦꯛꯅ ꯁꯦꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯠ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯦꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯦꯕꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯈꯣꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯠꯅ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ! ꯈꯔ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯦ. ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ. ꯏꯆꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯦ. ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯄꯥꯈꯣꯜ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯊꯦꯕꯅ ꯖꯤꯔꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯋꯥꯊꯧ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯊꯦꯕꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯕꯅ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯌꯧꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ. ꯇꯨ! ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯌꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯨ! ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯅꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝꯁꯨ ꯄꯣꯝꯂꯤ. ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯐꯖꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯒ ꯔꯣꯅꯤꯒꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ? ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯪꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯕ? ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ. ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯀꯥꯗꯣ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯏꯁ! ꯍꯔꯦ ꯍꯔꯦ! ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯔꯣꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯏ. ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ, ꯔꯣꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ? ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯣꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯅꯝꯃꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯒꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯔꯣꯅꯤꯒꯤ ꯊꯛ ꯈꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯔꯣꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯈꯪꯉꯣꯏꯌꯦ. ꯍꯣ, ꯁꯛ ꯐꯖꯔꯕꯅꯦꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯇꯩꯗ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯔꯣꯅꯤ, ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯀꯩꯅꯣ? ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯕꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯔꯣꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯇꯩꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅ?" ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ. ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯣ." ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ 마ꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯇꯤꯡ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯟꯇꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯩꯍꯧ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯣꯅꯤꯁꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯊꯦꯕꯅ ꯇꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯦꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕ, ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕ, ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕ, ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯊꯟꯇ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯐꯨꯗꯕꯗ ꯃꯃꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯃꯥ? ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯧ." ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯀꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯊꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯍꯟꯊꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ." "ꯚꯥꯏ, ꯇꯞꯊꯧ. ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯒꯠꯈꯤꯅꯨ. ꯇꯞꯊꯧꯀꯣ." ꯃꯥꯂꯪ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯆꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯄꯥꯊꯧ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗோ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ." "ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ." ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯦ." ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀꯤ ꯕꯇꯟ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯁꯤꯗ." ꯄꯥꯊꯧ
ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯁꯥꯔꯒꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯍꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯍꯥ? ꯆꯣꯔꯣꯜ ꯄꯥꯔꯣꯜ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯇꯍꯥ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯟꯗꯦꯅ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯇꯍꯥꯃꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ." ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯃా ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯂꯤ꯫ "ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯊꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯎ ꯂꯤꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟꯕꯨ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ." "ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ?" "ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ. ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ." ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪ. ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯍꯥ? "ꯏꯃꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ." ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯣꯠꯇꯣ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒ ꯄꯥꯊꯧ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯃꯟꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯃꯗꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯔꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗ꯫ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯨꯗꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩꯇ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯧ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯆꯪꯍꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯥ ꯐꯥꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯦ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤ!" ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯎ ꯃꯁꯥ ꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯗ? ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯦꯅ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯃꯃꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ." ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯏꯁ, ꯈꯣꯟꯗꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯧꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯪꯊꯔꯤꯁꯤꯗꯤ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ." ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯆꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯀꯔꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤ, ꯍꯦ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ! ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯠꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ? ꯅꯁꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯏꯗꯣꯛꯎꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ?"
Thabalai'na chongsinduna Laijagi masamdu tap pairakpaduda Laija leplambadagi khongpham chadana tushili. Mataudu ubada mama sakidi mihulna lawai luton yokre. Jinglembisu tawpham khangdre. Tauriba mataudo khamnabu hotnaringai ngasaidagi karino khangda nakalda leptuna yengliba ahal ahumda saure. Thoibagi mapasu lakminariba ahal anidugi mamangda chopta ikaiba nanglabaduda mafi kanduna makhada kumthare. Hera asuk ijat laitaba imungi ningolbu aigi imau oiba haunade. Masi hairamlaga ahal ahumdo thokige tawbadu mama sakina makhong konduna haijai machagi maral laite haina. Adubu ahal ahumdudi asawbana mang thaduna mamana hairibado tadaba makai mafi kanduna chatkre. Mataududa Thabalai'shu jab leptuna lei. Laijadi kappada wakhal sutadre. Mamana migi makhong konduna magidamak haijaribado ubada. Laija famthaduna hik hik launa kaplare. Jinglembi tawpham khangde. Nakalda lepliba Thabalai'bu marup Laijagidamak onsinduna mikuptuda khazaida kupakna tharasira. Machagi hakalda pangal solabi mama sakhibu konsinduna thembisira. Punsigi lambi khudingda tingkhang tumbaudana thallaba maruptuna hik hik launa leimaida mamai nonthaduna kaplibadubu themsira. Mikuptuda tawpham khangdre. Jinglembina sauna Thabalai'da onsinduna hairei. Inamana ngasi migi yumda laktuna achum aral khangda tawribase. Migi ijatbu khongaunaba kawi. Maram chatludaba inamagi nipado hana warakpi. Madugi matung chapchana wari sanasi. Masida inamana hek lalamlaba. Inamasu madugi dandi phangani khangbiyo. Jinglembina nganglakpaduda Thabalai khumpham leite. Wahaide amata hairamda fet haidoktuna prap chatkre. Thabalai hek chatkhibaga Jinglembiga roniga changsinduna mama machabu konkhatpiduna imungda pusinbirai. Laijadi kappa toktre. Kaplibadudagi amukasu hena sor phunma makai kaplei thaudoktuda. Hik hik launa kaptuna Jinglembida onsinduna hairei. Aigi kari iralno. Ai hingningdre.